Tatil de kamî se kerd? Merdim. Merdim tatil de cayanê neweyan vîneno. Merdim maneyê xwu zîyaret keno. Çîyanê neweyan museno. Şima tatil de se kerd? Bilal, ez tatil de şîyo dew. Hewaya dew zaf wenik o. Mi bostan de pîrikê xwu rê yardim kerd. Meryem, ez û keyeyê xwu ma şî Diyarbekir. Mi Diyarbekir de camîya pîl zîyaret kerd. Ez vecîyaya serê bedenî Diyarbekirî. Uca ra şaristan zaf rind eseno. Büşra, mehlaya ma de key sewîran kermes virazîya. Mi û dayê xwu key kermes zerbet û germ viraşt. Pereyê ke kumbara mi de bî mi ê zî dayî kermes. Ekrem, ez tatil do şîya ware. Waraya ma berz o, awaya zaf wenik o. Mîyanê mergan ra awa serdin vecîyana. Dewicê war dî pesî duwarî çerênê. Roca ma zaf weş vîyert. Musa, tatil mi zaf weş vîyert. Ez şîya kursê asnaw. O asnaw musayo. Kursê ma de emberî asnaw virazîya. Mi emberî de derece yoyin girot.